Já, Nikolas Val fyrir Fylki í bóttanum hér á Aron Snæ og hér er Þórður Gunnar Þórður Gunnar með sendinguna hérna fyrir og hér er færi og þeirra skora Fylkismenn eru komnir yfir hér eftir einhverja 57 sekúndur Þetta ótrúlegt gal opin hérna Þórður Gunnar Jón Guðni allt of einalega og það Benedikt Darius Garðarsson sem að kemur fylkismönnum yfir hér á nú því að Arnar Gunnarsson geti þá bara sagt það að hann allavega ef hann veit ekki þá hann 1-0 undir hér nánast áður en að leikurinn byrjaður Lugur og Karl Fyrir Lugur sem að spinnir inn á teginn og boltinn hérna í höndina virtist vera í Aron Elís en Marki stendur og þessu mótmæla fylkismenn hér vilja fá hendi á Aron Elís en Marki stendur sjáum þetta hér boltinn fer greinilega í höndina á Aron Elís sem að leggur hann hérna fyrir sig en ég sent ekki bara beint hér á Aron Elís sem að sendinguna hér Ari að sleppi inn fyrir og hér kemur annað mark þetta endar þarna hjá Erlingi Agnarssyni sem að kemur Víkingum yfir hér á 18. mínútu þriðja mark hans í sumar þessi umferð níunda umferðin þetta ætlar að vera marka umferð en sjáum hér Orri Sveinn hann nær einhvern veginn ekki að pota þarna í heldur betur á síðasta tímabili fyrir fylkismenn það að fyrstu leikatriðin sem voru að tekin hér hann í baráttunni og hann að skora hann ekki hvað Orri Sveinn Segata að jafna metin hér kemur fyrsta mark hans á þessari leiktíð hann var nálætt í þarna áðan Það var hann eiginlega miklu betra færi en sjá mann hér, hann liggur hérna í að lúrir hérna fyrir framan og borti villist nú fara hérna í bakið á einhver Þannig að skata ég við Erling og Davíð Örn Davíð Örn með flotta sendingu hérna upp í hotnið hér Ari Sigur Pálsson Ari með sendinguna fyrir Já, Helgi Guðjónsson þetta leggur í markið frábær sending hérna hjá Ara Og Helgi Guðjónsson ég svona rétt svo næra að skora hér Sjáum hérna Ólafur Kristófur verð frá honum Svo bara Þar var hann eiginlega tvær tilraunir hérna Til að koma Karl Friðlegur hérna inn á teginn Og hér kemur fjórða markið Já, hann búinn að vera að leggja upp hér, hann Ari, nú skorar hann og að fara væntanlega ansi langt með það að tryggja Víkingum stíin þrjú hér flott sending hérna inn á teginn, Karl Friðlegur skoppar hann rétt fyrir framan hann inn á markteignum og Ari Sigur Páls hann klókur hann Ari hann kom fram hjá mannum með þess að snerta boltan frábært skot þetta meira átta mark og Karl Friðlegur Gunnarsson að korona hér frábæran leik sinn búin að leggja upp tvö mörk vinstir í bakurinn og skora eitt alveg eins og Ari sem að búin að leggja upp tvö mörk og skora eitt og það svo Ari sem að á sendinguna þarna á Karl Friðlegur þannig að